mkazi amene amachoka ku Nigeria, ndipo zinthu zimene zamuchitikira ndi zomvetsa chisoni kwambiri. Ndiye ndongofuna kupanga video imene yochenjeza atsikana, fa atsikana ambiri mukutasa kwambiri, asikana ambiri mukufuna zinjoyi, ndipo zinjoyi zimenezi zosalira zake mumayika moyo wanu pachiswe. Chifukwa choti mufuna kunjoya, chifukwa choti mufuna ndrama, mumapezeka zoti mwayika moyo wanu pachiswe. Akuluakulu kunjaku kwaopsa, ndipo ndimakhala ndikukamba kuti kunjaku kwaopsa, koma anthu ambiri samamverayi. Makamaka Nigerians, akuluakulu osamaswera ndi anthu aku Nigeria. Ndiponso ku Nigeriaku, atsikana ku Nigeria enieniwo safuna kupanga zibwezi kapena kukwatirana ndi azibale awo okhala Nigerians anzawo. Chifukwa choti amadziwa zoti akangokwatirana imakhala game. Ndizotheka kumpeza mkazi wabwino, ndizotheka kumpeza mamuna wabwino, koma si wonse amene ali abwino ayi. Ambiri ndoyipa. Ndiye ndimakhala ndikukamba akuluakulu kunja kuno kunaopsa, chifukwa choti anthu ambiri mumakonda azimuna aku Nigeria chifukwa choti amawapasani ndrama, chifukwa choti mwina amaperekerani lendi izi ndi izi, ndiye mumona ngati mukunjoya, koma akamapanga zinthu zimene ziyazwere amakhala zoti ali ndi cholinga. Mamuna waku Malawi ndi waku Nigeria simungamfananiza ayi. Chifukwa choti mamuna waku Malawi kupha munthu sikawirikawiri, koma mamuna waku Nigeria kupha munthu samalabadirayi. Chimodzimodzinso azimuna aku Jonzi kupha munthu samalabadirayi. Ndangati amene apha azikazi zawo, ndangati amene apha zibwenzi zawo, ambirimbiri. Ndiponso atsikana akufa daily, akumamenyedwa daily, akuphedwa daily. Ndiye ndikamakamba kuti kunja kuopsa anthu ambiri mangoti amene akungokamba. Ona napa leader L1, mkazi amene anatenga moyo wake kuyika m'manja mwake chifukwa cha ndrama. Chifukwa atsikana ambiri mumatenga moyo wanu kuyika m'manja chifukwa cha ndrama. Mamuna akangoti bwera kuno inu kumeneko, pompanda panga video ya mkazi wina wake amene anapita ku Nigeria, mkazi amene ndi waku Malawi. Zimene zamuchitikira amupengetsa pano pando amisala pamene tunena pano, amupengetsa. Koma anachoka ku Malawi kubwera kuno zasaka magani kuti mwina athandize makolo ake, kuti mwina adyese ana ake, kuti mwina adyese azibale ake, kuno akumana ndi lover boy. Iye uchabaswa agwa muchikondi, zosalira zake ambopanga za chikondi izi ndizi. Chifukwa choti amugwira zinthu zabwino, iye uja amangoti mamuna uja ndi ameneyi. Osadziwa zoti mamuna uja anali ndi mapulani ena, wafuna kuyisa moyo wake, wafuna kutenga ziwalo zake, wafuna kumpangira zimankhwala zizimba kuti iye alemere. Ndipo zinthu zachitikadi pano pando amisala. Chimodzimodzinso leader L1, mkazi amene amatchuka ndi zina loti leader special, ndotchuka kwambiri pa social media, makamaka pa TikTok. Anali tiktoker, mkazi amene anali amapanga za hookup ku Malawi. I think matchula mari crash chanchani ya zomwe zomapasana ma connections ndizi, koma monga ngati kuno ku South Africa samapanga zimene zolaki zomapasana ndi munthu ma connections ndizi. Fake kuliso ma website ena ake azikaza amazigulisa okha. Ndiponso anthu ambiri amagwisa ntchito Facebook kupanga hookup. Ndiye chimodzimodzinso mkazi amene amapanga za hookup, koma mkazi anapatsidwa customer ochoka kwa nzake pali wina ake akufuna. Inali birthday yake pa 10 January, anamuuza pali mamuna wina ake apa akufuna. Mkazi uja ndipase namba yake, anacheza anthu aja, ndipo anagwiza nazoti akakumane ku lodge wina wake kulumu. Mkazi uja wanyamuka pene paja pita kulumu kucha, wapesa adaja anampasadi ndi ndrama yake kumpasa, analipira izi ndizi. Kacheza kana gonana zimene sirudziwa fida, anandikwa kulumu kwa anthu awiri, koma zosalira zake adaja anamupha mkazi uja. Atamupha kunaliso wasekiriro komweko, anagwisa ndi wasekiriro atithandize kunyamula thupiri tikali tisayi na wake tikadibise. Ndipo zinthu zinachitika, wasekiriro uja garuja ananthandiza mkhuluja kunyamula thupirija tukalibisa bwina wake. Thupirija alikhavakhapo yosapozi walo zimene amafunazo ngati maliseche, mabere acho sapo atenga. Ndiye nzake uja amene anampasa connection mkazi uja amafufuza kuti zanga uja pita kwa mwana ndi customer pano sanabwere bizukhala bwanji. Ndiye afufuza phone yake simagwira, china chonse simagwira. Anaimbira kwawo kwa mkazi uja, nkafuna mkazi ngochokera ku Edo State ku Nigeria, koma amakhala ku River State. Anaenda kuna kulikonse kwa Anambra,
masera mbimbiri anenda masera mbimbiri musakasaka mkazi koma samampeza. Kena kono anesisa fufuza customer yake omaliza amene ali ndani zina yake ndi Iberi, anamkumaniza Iberi zinaenda bwanja bampaniza Iberi mpana waulula ya amene uja ndinamupa izi ndizi mafuna kapangire zizimba ziwalo zake izi ndizi ndifuna ndichenjeze azimayi amene mmazigulisa noka akuluakulu azimuna apa internet osamakhulupirira ndimakhala kukamba azimuna apa internet osamakhulupirira ambiri amene mmaona pa internet yopa pali ma business osiyana-siyana amene achitika pa internet. Ena akuba, ena ali pa Facebook agulisa zinthu zawo, ena azigulisa okha, ena afuna anthu ena ake mwina oti awapange chipongwe. Internet anthu ambiri mmaona ngati ndi malo ochezera chabe ndikuziwana ndi anthu. Pali ma business ochuluka pa internet, pali ma business ochuluka ndiwo kakhala opusa azikazi ena kamatoko kuza heteti kumane kwakuti anyamara fere uyu ndi mkazi mumapiro amene kucho osazozoti yeyo ja ndi mission chifukira atsikanawa amagwira ntchito ndi azimuna kapena azimunawa akufuna atsikana awapangire china chake. Ndapanga video pompano ndapanganso posi kuti muone uchenerayo. Ndapanga video imene yankazi winaso amene wapangidwa chipongwe ndi mamuna ku Nigeria. Kwa anthu amene simunapite ku Nigeria simunakhale ku Nigeria ndi zachilendo mukamva zinthu ngati zimenezi mati angapange zimenezi zona koma kuti upite ku Nigeria kuja uone life ngati sulo samala tsiku limodzi sungati uphedwa kapena osowa. Akuluakulu kukhala ku Nigeria ndikulimba mtima, kukhala ku Nigeria ndikulimba mtima. Siku Malawi kuti uyenda pano ndipita kwa neba ndikacheza nduyo ndikacheza nduyo ndipita kwa kuli ndiyenda mazulu kapena mwina akandipasa chakudya ndidya. Ku Nigeria mbali hivi ndipasana mmono sitimapasana pa manja ndibo chakudya wopasa munthu sitimavumeleza kulibwino ndikhayi ndi njala sitimavumeleza unless munthu yokumudziwa kuti munthu wake nduyu ndimachisa naye izi ndizi. Koma munthu apanjira kungopasa chakudya sitimapanga zimenezo. Munthu oti siumudziwa basi muli bwanji sitimapanga sitimagwirana manja. Ngati ufuna kukhala Nigeria uzikhala osamala funa kuti Nigeria ndi dziko limene liloyipa kwambiri ndipo iweyo ngati ukwanisa kukhala Nigeria dziko linene sungatokwanitsa. Kuno kujoni kuno limata kujoni kuno nkoyipa kuno ungatokhala nyumba mwako 4 days 3 days nyezi kutosa kumana nchina chonse chovura. Pitani ku Nigeria muzipita ku Nigeria ngati kulibe okuba ngati kulibe kupanga kidnap iweyo ndekuti ndi zimene zimankhwala kumene kumathawa ma kidnappers amatheka opanga kidnap ndikukupha kulenga zimene afunazo pathupi pako khani ata kapena ngati saona opanga kidnap wina wake akukhwimira. Izi zimene zimachitika ku Nigeria. Kukhala ku Nigeria akuluakulu ndikulimba mtima. Ndakamachoka kwawo kuja mabwera m'mayiko osiyana-siyana anthu ena ake mumangona ngati amene wande ndabwino amene wande achifundo izi ndizi amatipasa ndrama izi ndizi. Akuluakulu iwo chimene amadziwa ndikugwisa ntchito anthu. Akakugwisa ntchito yonchicha zotsatira zake iwe ndikuphedwa. Atsikana ambirimbiri akuvutika, atsikana ambirimbiri akudwala anapangira zokhala zabwino zawozo zimankhwala pana kuvutika. Ndatsikana pano mafuna kunjoya amafuna zinjoyi izi ndizi mafuna azimuna ndrama akamapasani ndrama fasa amaumira unkhana ndrama samaumira fasa maziwa zoti ubweza ungati mufusa 10 pini akulumizira 20 pini akulumizira salabadira aziwa zoti ndrama imeneyi ipanga tabu ndipo amapasa ma ears amapasa zinthu zambiri amapasa zaka okay amene tiende kenu mujisawa zaka 10 ungatoka pa chifriend chonchi kwa zaka 20 koma azapanga chipongwe tsiku limene lozezo za munthu amene wandienda amapanga maplani. Okay uyu ali zamupha 20 fere uyu ali zamupha chakuti ndi zimene ufuna amakupasa amakudyesera ndifuna chakuti akupasa popo zizo ozinjoya uzidya popo koma tsiku limodzi azakupanga zikazi azakupereka chimodzimodzi izo zimene zachitika wankazi amene amapanga za huku apo amazigulisa pa internet zotsatira zake amupha anchosa ziwalozo akagulitsa kapena akapangira zimankhwala zawozo kufuna kulemera ngana yakulu ndifuna olemera fani Nigeria samavomereza kukhala osauka amayesesa kaya kupha mbere wake kaya kupha mbambo wake kaya kupha wina aliyese azikaziso chimodzimodzi azikazi ku Nigeria simangopanga chibwezi ndi mkazi wina aliyese
timafufuza kai kuti mkazi amene ndotani ife tungatopanga chibwezi ndi mkazi kuti apanga za yawu sindidziwa ngati ena ake mukudziwa zokuzana ndi yawu zomwezi apanga za yawu zomwezi ndiye amafuna apereke nsembe china chake angatopanga nawe chibwezi iyo nkomaro uyu ndi mkazi wanga uyu ndi mkazi wanga mkazi uja sikwina lake nkoza kupha kakupeka nsembe zimene zimachitika nkano zone anthu ambiri aku Nigeria samakondopanga zibwezi ndi Nigeria zanzawo ali kuno ku South Africa samapanga chibwezi ndi Nigeria zanzawo amapanga chibwezi ndi anthu aku South Africa izi ndi zifuyira mazozo akazi aku South Africa ndiophweka tia chimene amafuna zikaza ku South Africa ndi drama tapasa drama zosatira zake tagwisa ntchito zimene zofunazo even aku Zimbabwe chimozimozi okay akazi amene tagwisa ntchito azipanga transfer ma drugs ndizi azipanga trafficking ma drugs ndizi zosiyana zimenezo zimene amafuna kungwagwisa ntchito azikasaja kena kono iwaja asowe akatukana nayo pa chibwezi umapanga nayo chibwezi ndizi kudulaso even tikiti tepite ku America akudulira tikiti bobo zinayikaso kwa mkazi wina ku Botswana amene anaphedwa ku Middle East apanga chibwezi ndi mamuna ku Nigeria china chibwezi yake chonchi anamtenga mkazi tiye ku Middle East anapita naye ku Middle East mkazi yonyamulisa ma drug mkazi anamugwira ku Middle East anamugwira ali ma drug izimene zibani kazi usama zozo ndi ma drug sama ziwa izi banje sinuzwa ndi yani zindizi chimilole ngachi rumayi ndi ma drug amenewa ndi ma drug wandi basa chibwezi yanga chibwezi yako chili kuliko chimbe phone sizagwira chimbe phone sizagwira wapita manager anatsakamira ku Middle East anayibomba nokwanira dziko la Botswana linayesesa kuli mwina abwereko ku Botswana akamanyike mundende koma zinakanika ananyongedwa fama iko akwalu yako akangopeza zinthu ngati zimene ma drug kugwirira izindizi amakupha straight simakhankhana achifundo amakupha straight maya amene anamwalira nkhani yake imene umpangisa zimenezi ndi mamuna ku Nigeria ndi anthu ambiri mmakonda zimuna ku Nigeria izindizi chifukwa simunapita ku Nigeria yako amene simunakhale kuna ulimozi koma mudzapita ku Nigeria muzesere kupanga mphulupulu imene mapangayo munthu akupasa chakudya chakudya ichi chakudya ichi ndrama ichi ndipaseni zikomo akuluakulu anthu upasa ndrama ichi atopasa even 1 million 1 million yutenga ndrama ichi munthu amene wanithandiza osazozoti china chilichonse chako chimene chaphinduka iweyo china chilichonse your destiny watenga okolola udya ndrama ichi itapu ikangotha ndrama imene chayo mavuto pati moyo wako wonse mpaka nakumwalira ulibe somwayi mwayi anakutengera zimene mapanga atsikana amagona ndi azimuna osiyanasiyana amapita kwa azisiyanga ndifuna mankhwala kuti nzatengera mwayi ndolo muzi kuti ndifuna ndigone nawe plain avomereza ndifuna ndigone nawe ndifuna ndigone nawe ndi ndalama zochepa avomereza for yes target yake si ndalama target yake ndi mwayi umene uli nawo iweyo zimachitika even ku South Africa kuno zimenezo ku South Africa ndikochipa amalambira mareloro South Africa ndikochipa akaza kudya ndochipa umagunana nawo ndi cold drink umagunana nawo akani bako kumpasa even sima pap umagunana naye osaziwa zoti azikaza darenga zinthu zochuluka kwa iweyo feri ukugona sona zindikirebe ife munthu ulipasa ndalama makana ayiwe ada ndinovulika ndilo ndikhala ovulika ndipasa chakudya ndi makana ayiwe ndipasa chakudya inase ndigula ngati palibe ndilibe ndivomereza ndilibe ndinosauka koma sali mwino akabwere andipasa even ka 10 rand andipasa ka 20 rand nomangoti ntumba amakarenga zochuluka koda mwene dziko lino linaipa anthu ambiri tikuvutika mavuto athu kumene achokera sulu kudziwa ena mnalori mukhale ma president ena mnalori mukhale ma doctors izi ndizi anthu ambiri zone anthu ambiri amene anali anzeru tiyeti piteno Malawi anthu ambiri amene anali anzeru amene amaita bwino mkalasi anthu ambiri zaone amene ajawo panopa ndi mowa kusula chamba weso kumazifusa sikuda dawa anali anzeru amenewo zinakhala bwanji mpeza munthu amakoza number 1 in class koma palibe chanzeru kumangovulika mowa kusula chamba ndi kumazifusa weka kodi mavuto amene achokera kuti vuto siweyo koma vuto pali ena ake unakumana nawo nkona ngati akuchita chifundo
zotsatira zake anawopanga chipongwe. Kodi anthu life ngati mbuzi timadyesera, zotsatira zake timaipa. Chimodzimodzinso akupasani ndalama, opasani mamiliyoni, inu muzilapa ndandipasa ndalama ndikunjoya apa ndikunjoya, adawa ndapo osazodzera zochuluka futi anthu okwiyawe amaona zasogolo lako. Pala anthu ena akamaona zasogolo lake ena aka malaina amanja ena akamawerenga okay iwe sogolo lako ndachonchi ndi anthu amene amakumana ndi anthu ngati amene ajawo angatiuza kuti uzwa amona uyu akangokuona even ngati ulibe ndalama chimodzimodzi akuba mbiri amatha kukuona kungoona kuti adawa alibe ndalama alibe kenali konse kungoona kuti adawa alibe kenali konse raina amene okuba amapanga zimenezo. Chimodzimodzinso iwonso ndokubaso okubera mwayi amakuona aha alibe mwayi awo tiri pinani kwa adawa ndakaona zoti uyu ali ndi mwayi amwene olokulazi ndipaseni chakuti akupasa pobo ivi galimuro andipaseni galimuro akupasa pobo azozoti ukangolanda galimuro umene ni mwayi wako malisa so zakaso ni mwayi ndi anthu ena ake mmangolandira zinthu mmangolandira akuluakulu kunja kuno kunaopsa ndipo anthu ndoyipa ndi akuluakulu makhala osamala chonde usana kuti munthu wapasani chinthu inu mangoti ndalandira mahule amene mwaonawa ndi makamba zokhuzana mahule. Anthu ambiri mama mukabwera chonde kuno futi akazi kufusira kumwe kuvutani mumamba kugonana ndi mahule aku Zimbabwe mahule kwakuti mumagonana nawo chonde muri mukunjowa zoti mukuvutika mwaya kutengerani mwayi mapeza zoti ntchito muli ntchito abwino ena ake akuchosani mambo opanga ntchito zopeka marope muli kuchoni mopanga ntchito zosakhala bwino inonso nkumazifunsa kuti bwanji zinthu zimene zasirena anthu amene amapekera marope azidyana nazo zinthu zimene zichazo. Pezani mkazi olongosoka itanani mkazi ku Malawi wanu olongosoka khala 9 kusiyana kuti muzitenga mahula wakumana mahula ku Zimbabwe zindizi mina machoko Zimbabwe anasazika nawo zazibera kuti pito kapanga business tukapusha zingine inu ndemmangotengana nawo amene achibwezi changa namafika pomapeka Lindi kumpekera hule tango ganizani akuluakulu ngati magonana ndi mahule lekani zimene lekani ndi makando kokamba lekani zogona na mahule lekani ngati pali mwayi wina wake ori mungathe upanga zina zake uri muyose minyama ndakhandopanga mavidiyo kuti zinthu zimene ngati mumapanga ndipo mufuna muchose masoka amenewa mulenge mkozo wanu mukagona muja mamawa tsiku lina muyamba tsiku lasopano pali mkozo wina kumabwera mamawa ukangodzuka muja tengani mkozo umene uja ikeni beseni mukasambe muzipempha kwa Mulungu ambuye Mulungu ndiyoseni masoka pathupi panga ndiyoseni masoka ngati mumagona na mahule ngati mumapanga zinthu zimene ndikunena panozi yambano panga zimenezo kumapemphera umayambika upemphera ndi kumapanga zinthu ngati zimenezi zimachosa matsoka chimodzimodzi ngati uli wokwatira muuze mkazi wako azikozera beseni akozera beseni muja iwerenga mkozo uja uphatikize ndi madzi uzithira soka sisodi mkozo muja ukasambe zimachosa masoka kana uchosa anaurengani mwayi izi ndizi zimachosa situkamba pano za mankhwala izi ndizi makuti tikungofuna kuthandizana apa kubwera poyera for zinthu zimene zochulukira anthu ambiri tikuvutika koma sitikudziwa kuti chikutipangisa kuti zivutika ndi chani anzathu zikuayendera ife tinakavutika bempana pano ndi chani kwenikweni umazifunsa makamaka ukamavutika umazifunsa umakhala umazifunsa adawa zikuayendera bwanji neyo osazozo tena akana panga chipongwe fuyo kudya fuyo anthu ambiri uzone munthu ndi chisiru zimene ndesundubisa man munthu ndi chisiru munthu samaganiza za mmawa munthu ndopoyira makamaka munthu osauka funa mongona ngati iye adzakhala osauka mpano kalekale pamene anthu amene alolemera aja anthu amene ali oziwaja amaziwa zoti awawe life yawo izasintha 2027 amona zapatali izasintha 2027 apaseni galimora apaseni chakula tarengere mwayo iwo basa zinthu zimene zichazo fero uvutika uvomera amunthu andithandiza osazoti akukolola zochuluka ugwisa ntchito zimene akupasa zija uzigwisa ntchito zita zikangota mathero ake ndamenewo maya nakubera yono mangovutika mangokanda kandi muzona anthu ambiri amene analolemera ku Malawi pano anasauka ndiponso kakha olemera ku Malawi chimene umayembekezera ndi kusauka
ndikusauka nimuzifusa noka fayani anthu ambiri even bambo aina analolemera anasauka even inu amene muonera bambo ana analolemera anasauka ndimuzifusa noka fayani azunga wawa samasauka chuma chawo chimangokha nakwera maindia akaolemera samasauka chuma chawo chimanka nakwera kwera chonchi so I guess ferena akanati panga chipongwe ndakuluakulu ngati zinthu zimene zikuchitika mmoyo mwanu kapena mumagonana ndi mahule ena akakopasani zinthu mmankulandira zindizi lekani uyambira lero lekani lolerani kukhala ovulika panokha inuyo mungatokupusha simufunikira backup kapena wina akauthandize na upaseni zindrama upaseni mamiliyoni faina akamupasani mamiliyoni aja akuziwa zotapa tipindulapa apati panga zakuti inuyo mukazayenda pamene muzasimikiza zoti ya feri amuna ambiri fe silimayenda timankokhala malamozi ndi silimaziwa zinthu zimene zikuchitika maiko ena ake kapena zinthu zimene anthu ena ake amapanga koma ukaenda muja pamene maziwa zinthu zoyipa komanso ukakhala ndi anthu amaiko osiyanasiyana umaphunzira zina monga ngati inewo ndimakhala ndi anthu amaiko osiyanasiyana ndi pali zinthu zambiri zimene ndaphunzira kwa anthu amaiko osiyanasiyana feri pa anthu ena ake aku Uganda pali ena ake aku Cameroon pali ena ake aku Kenya pali ena ake akuchani Guinea ndeti makarubu akamandu zakhali zachikhalidwe chawo ona ndi makaso ndikulenga okay apa ndoti zinthu makali mawu 5 ni zonse zimene ndikamba pano zose sinimazidziwa ndi kumalawi sinimazidziwa makuti koma ndafika kuno anambo anduza mbali munthu akaza kuti usamavumere munthu akapanga zakuti usamavumere nkani ndinapanga platform iyi kuti so nditeso kwadziwisa ena ake amene sakudziwa ndizitha kulumikizana ndichifukwa ndinapanga channel imene kuti tizitogawana zinthu zina fere ndizo anthu ambiri makamaka ku Malawi sitikudziwa ayi fere silimayenda fere silimazisara zinthuzi even za mankhwala fa Malawi silimazisara manifesta silimazisara kandi napanga channel imene kuti zinthu zimene ndikuva kwa anthu ena ake mawu makuti ndizizibwelesa pano fere mina ena ake feo tikuvulika fere anatipanga zinthu ngati zimenezi pakulu ngati mukuvutika ngati zinthu zikuvuta limbikirani kupemphera komanso muzipanga zimene ndikunenazi kuchama mmawa mkozo wambiri uja ulenge mkozo uja weekend besen kasambeni ndakandupanga mavideo yokuzana zimenezi kaya muli ndi drama ndapangaso kale video yokuzana zimenezi ndinafunsa wina wake nzungu ndinamufunsa mafunso kuti ase chifukwa chani zoti inuyo sole chiwa chimativuta kwambiri kuyankhula nde mwina mapisa kulawisa ndinakumana ndi zungu inake ndinamfunsa mafunso kuti ase ndi chifukwa chani inuyo mukalemere simumasauka anandiuza china chake ndipo chinthu cho chinali cha nzeru kwambiri uziwe chani mbali unaonako ng'ona namuza yes utanthauza chani ndanandifozera ng'ona imatha kukhala pa mtunda ng'ona imatha kukhala m'madzi monga ngati ku Malawi tili ndi season ya njala tili ndi season imene timakazala tili ndi season imene timalima ndikukololanso zinthu ku Malawi zimene ndi season ndananduza waona ng'ona ilibe season chifukwa kuti madzi imakhala pa mtunda imakhala ndipo ingatukhala ndi moyo kwina kulikonse ndefe zimene mapanga ndi izi ndamakaleso video yokuzana zimenezo zimene mapanga ndi izi timatenga magazi ang'ona zisiza mankhwala arumakuti timatenga magazi ang'ona ukatenga magazi ang'ona acho nchija umatenga ndrama ukatenga ndrama ija kautenga 20 rand ka 30 rand ka 50 rand uitra magazi ang'ona acho nchija ukaitra ukaipaka magazi ang'ona acho nchija uyika panzuwa ndrama ija imauma magazi ang'ona amomira pachani soni ndanakaza jiwa changache ndichovuta soni magazi ang'ona amomira pachani pandrama pacha nde umatenga ndrama ija umaiwocha ukawocha usiwa ndrama uja usipanga chonchi patupi pako uzipanga chonchi patupi pako usuja uzikumenya wewe ndewo ukangopanga chonchija umakazola po tayari sungavulike swayi olozononga ndrama zako uzipanga china chonse imafuna sungavulike umakhapenepo wasindika ndrama zimabwera sizimakuthawa ayi
ndrama simata ayi chifukwa magazi ang'ona ndamphamvu kwambiri ndiponso ng'ona imapanga survive pena paliponse, imakhala ndi moyo pena paliponse, kutunda kaya madzi ndi kaya nthaya njala kaya yachani business yako imakhala kuyenda pali zimene zimukutopanga ngati mupanga ma business zimene zimukutopanga kulibe zoti pano ma business sikuyenda feri ino ndi nthaya njala zindizi mauma imayenda nthawi inayi yonse. Zimenezi ndi zimene ndikuphunzira kwa anthu osiyanasiyana, kwa anthu amayiko osiyanasiyana, ma Cameroon, ma Indians, azungu izi ndizi, ndipo amene amandiuza zimenezi ndi mzungu, ndi amene amandiuza zimenezi akuti izi zimene amapanga kuti ndalama zawo zisathe asavukenso. Choti muzimene akuluakulu ku Malawi ukalemera chimene umayembekezera ndikusauka, zipulesitani umayembekezera usauke basi, kulibe zoti ukaolemera mpaka kalekale. Ambiri ife azibambo athu analolemera kwambiri koma pano anasauka, even wapemba hanzi sangawo basi anasauka. Ndi zimene ndipangisa ine kuti ndifunse azungu, ndi zimenezi zimene anandiuza ndakuluakulu. Nkhani yayikulu ndikukamba yokhuzana ndi atsikana amene mupanga za huku apo, atsikana amene mumakumana ndi azimuna pa intaneti, atsikana amene mumapanga za huku apo funa ndrama kudzera malano odisika. Akuluakulu atsikana kumakhala osamala, kunja kuno kwaipa, chimodzimodzinso anyamata muzikhala osamala, kunja kuno kwaipa. Anyamata ambiri muli pa intaneti mukufuna chikondi, ndi mukangona kankazi kabowa pa intaneti mumakavaidwa kwaloya ku inbox mucheze nako. Koma choti muziwe nchakuti atsikana amenewa ali pa target. Mone ma videos amene akutrenda pa intaneti kawirikawiri ndi atsikana ku Zimbabwe. Dzana ali chimodzimodzinso agwira mkazi wina, mkazi amene apanga request Uber ndi customer, iwe sukuyendesa Uber umona ankazi ndi ankazi ndi munthu ndi ankazi umutenga akuza ndipita kwa kuti ukafika malo kuja ma boys ukapeza lipanya akudikirira ndi amakulanda zonse zimene uli nazo ndikukusiya uzipita. Kauli ndi foni yabwino zindizi akutengera zonsezija kukusiya uzipita. Ndi anyamataso amene mukuyendesa Uber kumakhala osamala kwambiri, funa ndikuziwa zoti anthu ambiri mupanga haso amene makamaka Malawi mupanga za Uber chanchani maiko mwanu wake kumakhala osamala kwambiri, ndiponso kumapemphera kwambiri chifukwa choti kunja kuno kwaipa kwambiri, ndiponso ma easygera amakhala mafolena fuita zozoti mafolena awo ndi mafolena anu akewa nthawi inake amaopana kuti uyuso ndi angathukaso okwiya, koma akakuona zoti ndiwe folena amangoti iwe ndizoba iwe. Ndiwo makhala osamala akuluakulu, kumakhala osamala kunjaku kwaipa. Akazi aku Zimbabwe osamakhulupirira, akazi aku Jones osamakhulupirira. Ndipo anthu enake mmali mwangokumana ndi mkazi izi ndizi, ndinakambaso zokhuzana ndi zomagonana ndi azikazi akuno, osamangogonana ndi azikazi akuno izi ndizi. Palinso mkazi unake amachuka ndi zina loti Lelato, sindidziwa ngati mmaonera African Casting, imene ndi site ya zogonana zomwezi, kuti mupange search pa Google muyipeza, ndi site ya zogonana zomwezi. Mkazi amene ndi wa dziko la South Africa. Ndifuna ndikuwuzani za nkhani yake, komanso ndifuna ndiphunzitseni kuchokera pa nkhani yake. Mkazi amene anapita ku African Casting, site imene ndi yokhuzana ndi za zogonanazi zachiwerewere. Pali mzungu wina wake nditha kudziwa zoti anthu ambiri mmaonera ma video zake. Mzungu wina akamagonana ndi atsikana makamaka aku South Africa pa X video, mzungu amene amapanga zimenezi. Ndiye pali mkazi wina wake, mkazi amene ndi wa ku South Africa, ndipo ndi mkazi oti amapita ku chalichi ya zedi mali zedi chanchani tijamavali master pali siniziwa zina lake chechi mene. Ndikwapeza zoti mkazi uja anthu akumpingo amupeza ali pa intaneti akuchita mafilimu olaula, ndi anthu amadzifunsa kuti anthu amadzifunsa komanso amafunsa anthu kuti zikukhala bwanji mkazi uja apanga acting. Mkazi uja samaziwa zoti, ndiponso I think amaziwa zoti adaja apanga rekodi kuti apange ndrama zila pa video imeneyi.
ndipo anapanga acting bwino. Izi ndizi anagonana ndi zunguja ampasa ndalama zake 10 pini, foka gonana ndi zunguja amapasa 10 pini atsikanawo ndana ampasa 10 pini. Kenako mkazi uja wabwera wambonena zokuti ineyo sinimaziwa zakuti mkuluja amapanga likoti ndiponso sinimaziwa zoti timapanga acting pono. Izi ndizi koma bwino wake mkuluja wa African Casting choti muziwe ndichi, ukamapanga acting mafilimu alaule pamakhala agreement ndipo masaina kuti ndivomereza sana ndipange force izi ndizi, sana ndigwirire izi ndizi, ndipanga zimenezi pofuna mukufuna kwanga kandi ndipanga zimenezi. Ndokapanga agreement ija chonchije mmeka potea kira kumamba nokushuta then zungu amapanga zimenezi then kazi uja kuti akapangiso zoti apanga kuti apite ku polisi akasegule mulandu kuti zimenezi anapanga ine sinimaziwa zoti anayikapo kamera izi ndizi zinavuta fere agreement zungu jali nayo. Ndi zimene makamba mama kwa amalawa ambiri mumakonda kugonana ndi azikazi aku South Africa. Mkazi wa dziko la South Africa ndo chenjera kwambiri, angati upasa beans zosatira zake uli ndende, ndipo anthu ambiri anamangidwa nkhani ngati zimenezi. Ndakuluakulu ngati mupanga zibwezi ndi azikazi aku South Africa osamalephera kutenga ka video kamubisa pena pake kamera tengani nditu video imene jayo pamawa ingatozopo musana kamudikira mwezi ka mawika ngapo kena kuyipange delete zimapulumusa. Ndipo nzanga wina akanapulumukira ku nkhani ngati zimenezi kamupanga chibwezi esesani nditu kamukisana tengani ka video aziona kuti simuunkakamiza mkazi uja, aziona zoti mwagwirizana fazosatira zake amati anandigonanso akufuna. Even zibwezi zawo amatika wapanga claim zoti anandigwiririra. Uzafusa sikana mbimbira ndi ana, uzafusa sikana mbimbira ali ndi ana, uzafusa kodi bambaka mwanawo ayiruriko azuza ali mundende bwanji andinamangisa bwanji anandigwirira mana chibwezi chako anandigonanso akufuna. Tango ganizani chibwezi chake ali chinamugonanso akufuna anamugwirira ali mundende. Ndakulu kumakhala osamala ngati muli kujonzo makhala osamala osamakhala ogonayo chionda kulakulu makhala osamala fa kunjaku kwaipa kwa anthu amene makonda zolandira zinthu kumakhala osamala osamangolandira zinthu zina zizosayi. Munthu akapasani ndalama muuzeni ndili bwino sinufuna ndalama yawo. Akuluakulu makhala osamala kunja kuno kwaipa. Ndimakhala ndikupanga ma video zosiyanasiyana ngati muli achilendo pa channel imene osawala panga subscribe. Ma video aineso tayesani kuonera nditu ndaponya ma video zosiyanasiyana ndipo mupuzirapo muchina chake mu ma videos aine. Fa channel imene ndiyolangiza tifuna tizingolangiza napo ku nkhani ya moyo. Fa anyamala ambiri kukumana ndi mavuto osiyanasiyana makamaka chifukwa cha atsikana komanso atsikana ambiri mukumana ndi mavuto osiyanasiyana chifukwa chokonda ndalama. Ndakuluakulu atsikana anyamala kumakhala osamala kunja kuno kwaopsa makamaka anthu makamaka maslay queen ndamene makumana zokhoma kwambiri. Fere mufuna ndalama mayiwala za moyo wanu izi ndizi ndiye mamuna akangopasani ndalama. Akuluakulu ngati mamuna akupasani ndalama amene nthawi inayo sakupasani ndalama ndifuna 5 pin akupasa, ndifuna 10 pin akupasa, ndifuna 2 pin akupasa, izi ndizi akupasa sakulabadira pali china chake mnakufuna. Fama muno anzera kuti asiye pano pande ndilibero apa pande ndalama amene ndinayo mafuna pangiza kuti koma zangu muna mamuna ndifuna yakuti ndifuna KFC okay ndipanga delivery ndifuna yakuti ndipo azimuna chonchi samakhala ayi angatipanga chibwezi ndiweyo kwa wiki kapena mwezi. Chibwezi imene chita chaka sizinachitikepo chibwezi imene utayaga ngati alipo mkazi aoni na video imene nditsutse sizinachitikepo chibwezi chokonda ndalama. Ndipanga zakuti ndipase ndalama upereka ndibau ndipase ndalama upereka ndipase ndalama upereka sinateko chaka sizimachitika ndipo sizingachitike. Zibwezi zimene zimatayagayo ndatsikana kumakhala osamala ndimakhala ndikuyamba kuti mamuna akupatsa ndalama ziwa zoti apapapa nthawi ina yonse pangathe kuyipa. Muzaonanso mkazi akupasani nthawi yake 2 minutes ali kwanu 2 minutes ali kwanu muzizipasanso question mark mama kakazi adziko la South Africa. Fere ena amabwera kuzayiwerenga denija
amabwero zawerenga tenicha okay kuti adawa dafa ndanyu angatopanga chibwezi ndiweyo even kwa chaka even kwa zaka ziwiri amapita makampani angatopita ku kampani Continental kuja ukafuna ntchito ndifuna ntchito zindizi amulemba nditu mulemba ntchito yonchicha target yake safuna ntchito afuna iwerenge okay omwe ndimaya kusita ntchito izi ndizimamapanga ku kampani kuno zindizi kenakono amakhala pasi ndimageza aja ma information ino arenga ose ma details ose arenga amakhala pasi okay ndikuba kuzamba more kapena zapanga maulu akuba kuno sakumalawi omangoti ndikachula nyumba iyo suziwa chimene chili nyumbamo akuba kuno ndanziro kwambiri ndipo samabaza international akuba kuno angatopita even umasisa angatolera kumasesa panja paja yoka bwana wake umasisa andisesere pakoma aupangira ndipangira yakuti akupangira azozoti apa patabwera mission sinabwere ganyo amene nyama araonjola abakazola onjola zazikulu chimozimozi swatsikana angatuma pangana we chibwezi be koma tsiku limene tsapanga chipongwero mbale uzalira ngazi ndomwe ndomwe mbale ena pano ali mndende amalambira ali mndende anamangidwa nkhani yake anagwirira nkhani yake anagonana ndi mwana amarumidwa muzapita kugomola kuli malo ena ake amali gomola mkazi amabwera dini kwako okay ndabwera ndifuna gone kuno ufuna ndama zingati sinofuna sondrama ndifuna ningogona kuno kuteni kusukuli bwino okay ugonana naye mkazi ucha popo kena kono akuza ndipase ndrama 10 pin iwe ndibe 10 pin zindizi okay ndipase phone yako phone ndibisa ntchito zindizi ndikuwari kuti wandigwirira ndikumene kungokuwa mkazulu wandigwiririra imabwera community ndipo community ikabwera sipamakhala polisi amangokuwotcha straight kulibe zoti tipita ku polisi zindizi samapanga kugomola samapanga ku Alexander samapanga zimenezo ndi iwe ngati ukuopa kuti angati undipanga zakuti angati undipa angati kundiwotcha umangopeka fonicha pa zata zimenezo zimene ndokambazi zisindo zinato zakuti azikazi zonse ndoyipa aliponso azikazi ena akabwino alipo ndithu azikazi ena akabwino ndiponso sindikuzali kuti muleke panga zibwezi ndi azikazi adziko South Africa alipo ambirimbiri abwino ndithu achikuoniso alipo koma umangokhala osamala osamakhulupirira munthu china chiyonse chimene mupanga kaya muli ndi dayale anthu ambiri akumalawi silimakhala ndi dayale koma azungu ali ndi madayale china chiyonse imene chiyika moyo mwawo amalemba ndiponso anthu ambiriso akuda ali madayali amalemba okay lero ndapanga zakuti lero napita kwakuti ndapanga zakuti zindizi zimene zimakhala zofunika kwambiri feri pamawa ukakhala ndi munthu chimene ucheza nkhani yokhuza na china chake esani niyo kaya mupanga likodi izi ndizi fa zinthu zija pamawa zima zakupulumutsa makamaka nkhani yatsikana mudziko la South Africa kumagwisa ntchito foni mapanga likodi ngakhale mkazi wanji bwezi yanu samankhulupirira anthu ambiri akhala agonana ndi akazi kupanga chibwezi ndi azikazi mwina kwa zaka zingapo matsiku limodzi la Khristu linawononga moyo wawo wonse chifukwa chakugonana umathe umangona mkazi uja daily ungona mkazi uja daily ugonana naye daily ngati banja ndipo makana limodzi koma tsiku ina yake angatopita ku polisi wakulakule andigwirira iweyo magonana naye ndithu mboni ndokwanira mchirokosi ndakulakulu makhala osamala akuluakulu iwalanso kupanga like video iyi fa ndikuona kuti anthu ambiri mungodusa somapanga like video iyi ndikungoyankhula ndekha pa zindizi ngati ndino misala akuluakulu khala nkoni serious akuluakulu mwina ndikukwamba zopepera kapena koma wakumva wamva osamva sanave nkhani industry sinonyoza munthu sinonena munthu ndikungokulangizana akuluakulu koma khala osamala kunjaku kunaopsa and I think video isiko ningaso bwino live koma mawu anga ndiye mukwatha kumva chonda akuluakulu mmene ndonena chichiwa chimavuto yankhula komabe momwe motezi yankhula mawu amene athawa mkamwawo basi nimene zili imene pomwe basi nayero akuluakulu ndikumakhala osamala ngati muli ku John kaya muli ku Nigeria kaya muli dziko lina lake akuluakulu makhala osamala osamakhulupirira atsikana fera atsikana masiku ano target yawo ndi drama atsikana naso samakhulupirira anyamata
fanya mara masiku ano target yawo ndi thupi lanu kapena afuna china chake pa thupi lanu. Anga tufuna malano obisika amene matchula kuti binziwo agwiritse ntchito ndi pano ndi 50-50 ndi 50-50 akuluakulu makhala osamala akuluakulu kwa zinthu zimene zikuchitika daily anthu ambiri akuvutika anthu ambiri akulira zikuchitika daily ndi akuluakulu kumakhala osamangopanga zinthu ngati mwanayi kwa anthu ambiri akuvutika ndipo anthu ambiri akulira. Ndinali ndi mzanga ali mchirokoso mpanda pano sanatuluke mlandu wake uro wagwiririra koma amene ankati wagwirirayo chinayi chibwezi chake apanga chibwezi ndi kwa zaka zitatu koma tsiku limodzi mkazi uja anangopita polisi waura kuti amandigwiririra kupita chipatala anapezadi zona adaja amakuonana ndi mkazi uja chifukwa adaja anaibe umboni okwanira zoti mkaziyo tinali pa chibwezi kapena sinampange force kugonana fonga tukana naye pa chibwezi kaya mapicha muli nawo koma munthu amene yeyo sakufuna kugonana nawe yompanga force adabwera kugonana amatekwa kanene zora ndigwirira. Mona mistake yake za kuti ndimene ndi chibwezi chako ndithu koma apeza zori wandigwirira izi ndizi ndipo liso anyamba nake mumati mukakumana ndi atsikana simumakayesesa ayi. Ndapanganso video kuzana zinthu ngati zimenezi winaso zinamuonekera zakuda andapanga chibwezi ndi mkazi oti sadziwa status yake mkazi ndotani akuluakulu choti muziwe ndichi kunkhani ya matenda a AIDS mu dziko la South Africa ndi koma kwa anthu obwera afe ndi chinthu china chake ndi chinthu china chake timachiona kuti chinthu chini chopsa kwambiri timachitenga ngati chinthu chopsa kwambiri koma kwa iwowa amangoti AIDS izi ndizi even kunkhani yogwiriridwa kwa iwowa uzapeza atsikana kuno amakuza kuti ife akuba mabwera kwathu mezali gwirira daily izi ndizi iwowa chimakhala cha noma kano zona atsikana ambiri zinthu zimenezo tulukira makamaka kwanya afuna drama kulinga chawo sichikonda amadrama chifukwa akudziwa kuti maforeign akugwira ntchito ena amatungidwa nzibwezi zawo ena amatungidwa makolo awo kampangeni sejuice amene akupanga sejuice azozora amene ndi foreign timukulola kena kuno ukakazoti uli pa ntchito mwina kugwira ntchito pa kampani amadziwa kuti kampani usunga ndalama zina zake like pension fund izi ndizi ndi zinthu zimene zikachitika zimene amapanga amadulaso ndalama ya pension fund yakweja uzilipira kwa nani kwa mkazi uja uzimpasa chithandizo kumakhala osamala akuluakulu makama dziko la South Africa makhala osamala osamakhulupirira atsikana osamakhulupirira maboys. Ndapanganso video yokuzana ndi chonda akuluakulu mawa chama video imene yokuzana marawi naso wa ku Malawi zimene zikuchitikira ndizomvetsa chisoni kwambiri ndipanga post mawa chama 10:45 am ndakuluakulu muyonere video imene ndipo muphunzirapo china chake ngati mumonera ma videos aine chonda akuluakulu muziphunzirako china chake mu ma videos mwenyu osamangonera ndikuzitaya ndipanga ma videos amene pafuna kutsegulani maso fairo anthu ambiri mukumana ndi zinthu zambiri zosiyanasiyana ndengati pali kuothekera kuwauza anthu kapena kuuza achibale akuluakulu tiye ndizifalisa mauthengawo fairo anthu ambiri makamaka ku Malawi ali mundende ndipo anthu ambiri atsikana aphedwa maboys ambiri pamene tunena pano anaphedwa nkhani zake zoti sizikuakhuza nkhani zake zokuti mwina zinayi zibwezi zawo nkhani zake zokuti zochita kugwirizana koma pamapeto pake anawatembenukira akuluakulu kumakhala osamala fa kunja kuno kwawapsa kwambiri makamaka ku nkhani za chikondi ku nkhani za atsikana
nkani ndina zori ndikabwino kwatenga mkazi ku Malawi fa ku Malawi zinthu zimene sizimachitika ku Malawi sizimachitika ndipo sizingachitike ndipo mkazi wa ku Malawi sangakuze wandigwiririra chibwezi yako ikakuze wandigwiririra zosatheka chibwezi yako sizingakuze zori umandika kamizo gonana nane ndiwo wandigwiririra izi ndizi ndipita polisi sizingachitike chibwezi yako singakuze ndipase foni ngati ndipasa ndipita polisi sizingachitika ayi ndakuluakulu ngati muli ni ndalama pitani Malawi mwatenge mkazi bwere naye kuno koma ngati mudziwa zoti mmapanga ndalama zochepa kuli bwino mungu weka molimbika kenako pitani ku Malawi mukakwatire mukakhale kumene kuchawo fere mbwatenganso mkazi winake wa ku Malawi ndi mkazi akakhaothamanga anyamata inaso kunoko akunjwerani mkazi wanu ndipo zimene zochitika ku John kuno anyamata ina akamatenga azikazi kuno fere atsikana ake nda hip hop atsikana jamba vizo zoti awathawaso. You see this life no balance kulibe 50-50 si kubalance ayi ndakula kumango khala osamala basi koma kumbali ine chimene mwana kuti chabwino ndi kupita ku Malawi utagobola pita ku Malawi ukakhamira chako ukambika banja kako izi ndizi mulindika munda kanu izi ndizi chiyonse popo zimene zofunika kwambiri ndiponso pali magezi nake ndimakhanda ukamba mavideo zosiyanasiyana ndimakhanda ukamba nkhani zosiyanasiyana ndipo palinso magezi nake mwapeza zoti muli ku Jonze mmene mukhala mjonji ku Jonze mumatenga drama ndikumatumiza Malawi ndama imene mwapeza ndikumatumiza Malawi ndama imene mwapeza kumatumiza Malawi akuluakulu ngati mulumiza ndalama Malawi kubwino muzintumizira mayi wanu kapena mwina akamene mmankhulupirira koma zomatumizira atsikana zibwezi zanu zimapeza zozibwezi zanu zija zimapeza zoziyambaso kunjoyera ndalama zija ambopangira uhule ndalama zanu zija ndapanganso video yokuzana zinthu ngati zimenezi adani ake azipha okha kuno ku South Africa chifukwa amatumiza ndalama kumatumizira mkazi wawo ndipo mkazi wawo uja anamanga deni anandi business abwino ndiponso zinthu zimamuyendera kenako dodolo uja samaziwa china yonse chimene chikuchitika kwa mkazi wake uja tsukina lake adani ake anangomuimbira foni iyo chali ku John kuno kuti mbali mkazi wako uja kuna anabwera ndi mimba adaja asanabwera ndi mimba anabwera bobo banji mkazi wako kuti kuna ali ndi mimba adaja ndi zima stress komanso depression anazimangirira ku warehouse kuntchito kwawo ndizomvetsa chisoni kwambiri akuluakulu munthu anthu ambiri mistake imene mapanga choyamba ndikukhulupirira munthu munthu ndi osamukhulupirira makamaka munthu oti sumudziwa amene ungathe kumukhulupirira ndi mayi ako okha kapena bambo ako m'bale wako osamkhulupirira ayi achibale akhala apanga zigaza azibale awo osamkhulupirira ndi mayi ako okha amene ungathe kuwakhulupirira ngati muli ndi ndalama muzione anthu ambiri otchuka ayina Egon ayina Hakim mastawa ampira ndalama zawo amasunga ndi makolo awo samasunga ndi mkazi wawo ayi ndi anthu ena ake foti basi mwambogwira mti malandi izindizi mapesa ndalama zija musungiza mkazi wanu muli chikondi mkazi wanu lusi mbere wanu mkazi wanu angoti iwe ndine banja latha ali makazi latha pena fokufu sanga kutenga zimama kuti ngakhala ndi mwana wako ngakhala ali ndana ako fwa chida chacho kuchina makwisa ntchito azikazi ndi chani ndi mwana muzaonawo amanda I think mmonera ndani mmonera Fast and Furious bali nkada wino agama amuchwa tayira ndani amene chimozimoziso zinanchirikira mkazi anakatenga katundu wake wose chifukwa cha mwana muzene masters ambira ina Egon chuma chawo sichili m'manja mwawo chili mwa mayi awo ndakuluakulu ngati makhulupirira mkazi wanu zosatira zake zachitika ngati zachitika adawa aziphawo ndimukuzanizi pofuna kuphunzitsani pofuna kuphunzitsira kuno makhawo chenjera kunja kuno kunavuta osamakhulupirira munthu amene mwathe kumukhulupirira makolo anu kapena mbere wanu ake amini bambo anu so ndapanga mistake pamenepo bambo anu palinso achibale ena ndi enaso ndabwino ndithu mungathe kuwakhulupirira ero azifumu nkhani imene ndabwera nayo lero ndi imeneyo ndakuluakulu wapanga subscribe channel yanyi ndikutakuona kuti I think ndimachuka kwambiri ndikuti tichezanso mawa koma akuluakulu zimene ndankhula zicho ndi akuluakulu zigwiritse ntchito ndiye tichezanso mawa ngati simunapange subscribe
pangani subscribe channel yaini. Zikomo. Ndifuna tava feri ndimachuka kwambiri akuluakulu. Ndimachuka kwambiri. Ndathink ticheza somawo. Akuluakulu chonde. Utenga umene umagwisa ntchito. Mawaso ndi video imene ndiofunika kwambiri akuluakulu chonde muone video imene. Video imene ndiokhuzana ndi zinthu zimene zanchitikira mkulu wina wake kuno ku South Africa. Zikomo.